Pig, Peppa Pig, Peppa Pig. Pepelo. Beb, kung your hair mo, tubing ka, nagdato na, ano? Nai. Peppa Pig, Peppa Pig, Peppa Pig, Peppa Pig, Peppa Pig. Why? Peppa Pig, Peppa Pig, Peppa Pig. Comb your hair. Comb my hair. Ah. Taas ang lagnat, ingat sa dehydration. Mm. Livalite is most prescribed to Ah. help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration mo, Livalite. May diarrhea sa tubig, mag-ingat sa Comb hair. Love Livalite. Livalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration mo, Livalite. It's okay, get. Bigkalyente ka tila. Ang kalyente mga. Das hindi kalyente la. Bigkalyente man. Comb. Comb. Thank you. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Hala, bigkalyente. Pasko na ulit. Holiday rush everywhere. Comb. Daming handaan. Need mo help? We got you. Dahil ang best Christmas gift ay food so good na take home si tita. Right? Pasko na. We got you. Handa? Alam nyo, kung nandun kayo sa munisipyo, mamanghalin kayo sa daming sumurete. Positive yung manada, anak.